Nyaring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, pulangnya malam karena habis ngaji. Insya Allah yang nyaut salam, mudah-mudahan pada berangkat haji. Waduh, yang nonton orang sini kompak-kompak. Duduk satu, duduk semua. Nggak pakai disuruh. Ono di samping diri satu diri semua noh. Diri semua. Iya, ini kentut satu kentut semua. Bawa amat tuh Bob. Pasar Aduh, resep ngeliat ibu-ibu sini mah palanya pada dibungkus. Pakai hijab. Iya, sama sama bini saya pengajian berarti. Oh, bini lu juga dibungkus. Iya, pakai hijab. Pakai hijab. Ikut pengajian asal ibu-ibu pakaiannya seragam. Oh, seragam. Masa berangkat biru atau biru semua. Biru semua ya? Iya, ikut majelis taklim. Oh, iya. Minggu depannya kuning satu, kuning semua. Kuning semua. Alhamdulillah bini saya ikut pengajian 3 bulan. Nah, godain. Ondel-ondel. Barangan, ondel-ondel. Ngomong kagak apa kagak. Heh, kurang ajar jadi lelaki. Kalau jalan lihat-lihat, jangan seradak, seradak. Ngomong juga beribet, seradak, seruduk, seradak, seradak. Ngomong terburu-buru aja sih. Pakai seruduk kelamaan. Sama orang beri salam, sopan santun. Tapi sama yang ditabrak kagak mohon maaf. Ini kesurupan setan mana sih? Saya lagi ngomel. Ngapa, Mpok? Ngapa? Emang gak merasa salah? Kalau jalan pakai mata. Tuh. Bini lu datang itu. Bini kentut apa? Kenal belum apa belum bini dari mana sih? Waktu lagi diomelin bini. Kali bini lu ngomel. Mata pelatat, pelotot. Jangan cengar-cengar. Cengar-cengir. Kalau cengar-cengar oh mangap mulu. Kira gue suka banget sama muka lu. Lagian apa salahku padamu? Padamu orang mana? Padamu orang sono ngomong keranggan. Bang, kalau mau lewat, kalau mau jalan permisi. Sopan namanya. Emang apa saya? Tadi orang lagi nandak, orang lagi goyang ditabrak. Kecium? Ih, belum. Kirain ih udah belum. Oh, jadi abang mau nyium saya? Cium kalau berani. Yang kiri apa yang kanan? Waduh. Atas apa bawah? Cium. Emang sih lelaki? Ayo cium. Lah, ini cewek nyerotoh wae ya. Sewot gua. Emang kagak dia apa-apain pakai marah. Empok mah nggak boleh begitu. Pakai belum kecium pakai marah. Empok mah kagak tahu kalau kecium tuh langsung gurih, langsung enak, istimewa, wah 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 wah. Emang gua makanan pakai ada gurihnya. Lagian dia kano heran lihat Dilan baru nyampe. Siapa? Dilan mana? Dilan tukang bakso. Seradak seruduk aja. Abang nggak lihat nih tempat apa di sini? Lah, Lihat dong. Tempat apa? Ini tempat hiburan. Abang mau ngapain di atas? Saya lagi tugas tahu. Oh, hansip ya? Katanya lagi tugas. Bang, yang tugas tuh bukan hansip aja, bukan tentara aja. Seniwati juga ada tugasnya. Saya nih tugas menghibur warga. Empok menghibur segini banyaknya? Tut aja. Iyanya panjang amat sih. Jauh amat bang. Oke, iya. Lagi saya kagak tahu. Makanya nanya si lewat. Di depan. Di depan malu banyak rekan-rekanku. Ke sono sebelah kiri. Samping lagi banyak sahabat-sahabatku. Ke belakang bisa? Ke belakang. Heeh. Ketahuan banyak saudara-saudaraku. Kalau ke sini? Ada cewekku. Ngaku-ngaku pengen jadi ceweknya. Ya, lah pakai jual mahal. Bukannya jual mahal bang, bukan muhrimnya, kagak boleh sembarangan. Ya, saya mah tahu akal perempuan zaman sekarang, Po. Asal tempat terang aja dicolek sama laki baru kesenggol dikit, jangan ah bang malu. Nah, iya. Iya, pakai jual mahal bang. Kalau Ya. kagak kagak colek-colek. Kesenggol dikit lagi sama laki, jangan ah bang, ah, banyak orang malu. Iya dong. Coba tempat gelap yang gigit aja, wah. Kalau ngomong lu kurang ajar lu. Ngomong kagak diayak lagi. Emang beras. Siapa yang langsung ngegigit? Lah kemarin saya malam satu saya digigit nggak sombong saya mah. Oh, sama cewek. Sama anjing. Banyak orang. Ya, kenal. Perempuan mulu yang disalahin. Perempuan salah apa? Kewajiban saya udah saya jalanin. Doa udah saya banyak-banyakin buat lelaki. Tapi mana buktinya laki? Pada selingkuh, pada belagu. Lah emang gue lakinya. Jadi curhat sama saya, Mpok. Perempuan Bini lu, masih siang Bang. malam berdoa, tahajud, duha. Yang didoain lagi main jablay. Makan kacang dikupas-kupasin. Kena jablay kagak? Jablay, jablay yang hitam kan? Itu mah jamblang.